Azul fell-awen, mazal-aɣ nettkemmil akka di yinagan n wid yeddren akkenni tallit-nni n tefsut taberkant taqbaylit n 2001. Akka i t-id-nniɣ di tedwilt-nni yezrin akked unebgi-nni i d-twalam, Yazid Ǧerbib, nniɣ-awen-d, ṛeggmeɣ-awen-d ad d-uɣaleɣ Ɛmer Lekḥel, i wakken ad d-yefk tanagit-ines, i wakken ad ẓren belli Iqbayliyen n diaspora, ama di Tuṛuft, ama di Marikan, anga ma llan, bedden-d am yiwen n urgaz, am yiwet n tmeṭṭut, i wakken ad ilin tama n lbaṭel n watmaten-nsen i yettwaḍelmen di tefsut-nni taberkant. Aṭas n lecɣalat i d-yellan daki di Lkanada, tura aql-aɣ d tama n Ɛmer Lekḥel. Azul fell-ak, Ɛmer. Azul a Racid, azul a wid i k-id-yettwalin. Ɛmer, wacu tanagit-inek telha, acku keččini telliḍ si tama n tayeḍ. Mi d-teḍra tedyanin-nni, telliḍ tessewjadeḍ iman-ik ad truḥeḍ ar Kanada, tḥeḍreḍ wayen yeḍran si 18 n yebrir mi nɣan Masinisa Germaḥ, alamma d tazwara n waggun i d-yezzin, mayu, truḥeḍ-d d'une façon définitive ar daki, ɣer Kanada, daki tewwiḍ-d akk acu twalaḍ, telliḍ gar wigad i d-yessuddsen acu i yeḍran yakk, tilḥiwin i nelḥa, ama daki di Montréal, ama di Ottawa, ama di Marikan, New York, Washington, d acu kan ad nawi yid-k s telqayt, maca di tazwara, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amek i tella, amek i twalaḍ, amek i teddreḍ tidyanin-nni keččini, mi telliḍ dinna kan uqbel ad d-taseḍ ar Kanada. Tanemmirt a Racid, tazwara, uqbel ad d-bduɣ awal ɣef tagi, ad d-smektiɣ belli i tikkelt nniḍen, neɣ i tikkelt ur ẓriɣ ara, ara s-nerr uṭṭun i tikkelt-agi, i tikkelt nniḍen, nexdem am akken nous avions fonctionné en mode de réaction. Tamurt, d'ailleurs, wid iqqaren aṭas n yidrisen, aṭas n tektabin, ad ẓren, yeɛni ki Lmuhub Ɛemruc i d-imeslayen ɣef les années 26, 47 et 54, anda i k-yenna les situations à chaque fois se prêtaient, mais à chaque fois, llan wid i tent-isṭerḍiqen uqbel ad wwent. Akken i d-tella 47, i d-tella 54, i d-tella 63, 65, i d-tella 80, pourtant, imeddukal-nneɣ, les aînés-nneɣ, ukin aṭas, aṭas, maca neqqim toujours dans le mode de réaction. En 2001, c'est exactement ce qui s'est passé. Ddunit tella tettewwa, les crises multidimensionnelles wwḍent ar wanda ur d-ttuɣalent. Iǧadarmiyen akked ipulisen uɣalen-aɣ, ur zmireɣ ara amek ad k-ten-id, comment je pourrais faire une description, ttruḥun ar tuddar, ttruḥun ar, ttqiṭṭaɛen deg ibarajen, ttqiṭṭaɛen i tḥuna, ttqiṭṭaɛen, ad d-iɛeddi un commerçant meskin ad s-kksen acu i d-yewwi neɣ ad ixelleṣ ar upulis-nni, et puis apulis-nni ad ixelleṣ, win akken, win akken, win akken. Donc, tufa ddunit tewwa, llan wid, llan aṭas les militants i yettḥewwisen amek ad sekren, i yettheggin amek ad sekren, mais lḥukuma, elle a eu des leçons, elle apprend, le colonialiste, il apprend chez l'autre colonialiste, amek i tt-id-teṭṭerḍeq Fransa, amek i tt-ṭṭerḍqen ula d nutni, ruḥen, c'est pas innocent le geste-nni mi ruḥen nɣan Masinisa Germaḥ. Mačči d Masinisa kan, mačči d aqcic-nni kan n Germaḥ-nni nɣan, nɣan le nom, isem-nni, le prénom-nni n Masinisa, nɣan le symbole. Akken tamurt n Leqbayel, akken bɣu tili, ad tekker uqbel ad d-yaweḍ lawan-is, deg wayed ara tekker, akken ad texdem avec ses idées et non réagir. Tagi tella dans tout, même dans les disciplines sportives, anda k-yehwa, ma yella d aqerreɛ kan ad tettqerriɛeḍ, iban tu es perdant. Ma yella c'est pas ton plan qui fonctionne, mačči d tikti-nnek i ileḥḥun, iban ad txesreḍ. Donc, tella-d akkenni, nekkini mi d, i tegnit-nni i d-tella le 18 avril, nekkni teffeɣ-d la nouvelle le 19, le 20 et le 21, lliɣ i tmurt, xaṭer je venais tout juste de m'installer dagi le Canada, c'était deg unebdu, 30 juillet 2000 exactement, i d-usiɣ ɣer dagi. Donc, mazal-iyi dagi d ajdid. Ttruḥuɣ ɣer tmurt, yiwen uḍar dihin, wayeḍ dagi, am kan les immigrés, akken nella akk, uqbel ad tserseḍ iman-ik, ilaq yiwen uḍar dihin, yiwwas d la famille, yiwwas d les projets, yiwwas d wihin. Donc, mi teḍra temsalt mi nɣan Germaḥ Masinisa, lliɣ i tmurt. Et puis les réactions ur d-lulent ara spontanément, axaṭer les gens étaient perdus. Mačči kan lɣaci, neɣ les militants, neɣ les citoyens kabyles étaient perdus. Ttraǧun am akken tusa-yasen. Ttraǧun les réactions, neɣ d acu ad d-fken les partis politiques i nesɛa dans la région. D acu ara d-inin, d acu ara d-fken, d acu d les directives, parce que nɣan-aɣ argaz, d acu ara d-nexdem, acu ara nexdem, acu ara nexdem, mais imdanen akk llan, les premiers temps-nni teqqim akken iger igenni d tmurt, ttraǧu anwa ara ɣ-d-yinin acu ara nexdem. Nous l'avons celle-là, parce que ur nesɛi ara l'esprit d'initiative, l'esprit, meḥsub, akken ad nexdem. Nettraǧu ama les partis politiques locaux, neɣ les démocrates, neɣ les intellectuels. Malheureusement, tout le monde, tout ce monde était inscrit aux abonnés absents. D les citoyens i d-ikkren, d agdud i d-ikkren, puis ar melmi, ar melmi, ar melmi, il faut pas que ces actions, ces gestes soient restés impunis, il faut pas que cela passe sous silence. Ad d-smektaɣ tura la guerre mondiale tamezwarut, la première guerre mondiale, 14-18, teḍra-d parce que nɣan yiwen umdan. Un prince autrichien, Ferdinand, isem-is akken nekkini ciṭuḥ, ma tettruḥ-iyi la mémoire. Teḍra-d la guerre mondiale, 18 millions de morts s wis i d-tegla, xaṭer imdanen ur ṣubben ara aqerru-nsen, ur ṣubben ara tinzar-nsen. La guerre, asmi d-tekcem, mi d-tufa ssebba Fransa tekcem-d akken ad ffɣen les Turcs, ad ten-id-remplacer. Teḍra-d parce qu'un consul a été giflé. Nekkni nɣan-aɣ arraw-nneɣ, nɣan-ten volontairement. Massinissa, il a été assassiné froidement. Un chargeur d'un Kalachnikov smaren-t fell-as, mačči d netta kan. Les 129 ont tous été tués de la même manière. Ad nuɣal arma d Lwennas Meɛtub, 98 neɣ 78 balles. C'est plus qu'un assassinat, c'est une provocation. Donc, d ayagi tura i d-tewwa temsalt, comme les acteurs politiques, l'élite n'avait pas réagi, le peuple avait réagi, la Kabylie avait réagi. Mi tenfufed temsalt, tewweḍ ar iɣriben, à la diaspora, wid yellan aussi i lɣerba llan ttwalin, ttwalin acu-t wehdum-agi, acu-tt temsalt-agi, acu-t akkagi, acu-t akkagi. Nekk nuɣal-d ar dagi vers la fin avril, balak le début du mois de mai. Ça fait que les premiers temps, amdan uqbel ad isers iman-is, aḍar i tmurt, aḍar dagi. Yuɣ-iyi lḥal ivrir, yuɣ-iyi lḥal i tmurt. Makken i teḍra tbaqiqt, mi nɣan Massinissa. Mais uqbel ad nɣan Massinissa, déjà tamurt n Leqbayel, ahat ur d-ttmeslayeɣ ara seg ɣef tmurt n Lezzayer, axaṭer je vais peut-être me confronter à des contradictions. Llan wid i k-yeqqaren tout allait bien, tout va bien, et Dieu merci. Donc, ad sen-nanef ad idiren akken bɣan. I tmurt n Leqbayel tella une tension vive deg yigenni. Imdanen akk ẓran belli ur zmir ara ad tkemmel akkenni, c'est comme makken ad ittheggi iman-is rrɛud, izegzaw d igenni, iban belli yella s wacu ad yeglu. Ulac d acu i yellan deg umkan-is. Balak llan les militants i ixeddmen, llan wid yettpréparen, llan wid, am yal tallit, tamurt-nneɣ, mais ttkellixen-aɣ tout le temps, ttafen-aɣ, ttprovoquin-aɣ, kkaten-aɣ akken ad nili en mode de réaction. Donc, mi nɣan Massinissa Germaḥ, les deux, trois premiers jours-nni, imdanen qrib qqimen ttrajun acu ad d-izeggen, acu ad d-yasen, acu ara ɣ-d-inin les partis politiques-nneɣ, acu ara ɣ-d-inin l'élite-nneɣ, agdud amecṭuḥ, nettraǧu akk anwa acu ara ɣ-d-inin, acu ara nexdem, amek i ilaq ad nexdem, amek i ilaq ad nqabel taswiɛt. Mais siwa tasusmi i ilaq ara d-tili, tasusmi ur nezmir ara ad tili, l'inaction ur tezmir ara ad tili l'inaction. Comme ad sḥissfeɣ, wagad-nni f uɣef nettkel, neɣ ikubar-nni n tsertit f uɣef nettkel, neɣ les syndicats-nni f uɣef nettkel, neɣ tirebbuyaɛ-nni, les mouvements-nni f uɣef nettkel, ulac win i d-igren afus, ulac win i ɣ-d-iseknen abrid, ulac win i i ɣ-d-yennan ansi ara tt-id-nebdu, neɣ amek ara nebdu, neɣ amek ilaq ad nexdem. Yekker-d ugdud spontanément. Mkul taddart tekker-d à sa manière. Akka yettmeslay tura ɣef taddart-nneɣ nekkni, lɛerc-nneɣ nekkni, Tala-Beẓru, taddart-iw Tamyizt, deg la région neɣ n Makuda. Mkul taddart tebɣa ad texdem une initiative, mbeɛd uɣalen imdanen ttmeslayen bu gar-asen, uɣalen des AG spontanés i taddart ar tayeḍ, i lɛerc ar tayeḍ, tuɣal tebḍa la commune, anda d-grawen akk imdanen pour prendre des décisions et riposter et ne pas laisser passer cette action honteuse et agressive n Massinissa Guermah. Teqqim akken ulac acu d-yellan. C'est suite à ça que bdant-d les émeutes s ttawil, i Bni Dwala, commencent dinna localement, mbeɛd tewweḍ-iten la police, tewweḍ-iten wihin, sin d tasawent, kkrent-d les régions nniḍen, deg-sent tin n Wagennun i d-igerwen ar ɣur-neɣ nekkni. C'est à partir de là que les événements commencent à prendre de l'ampleur. Tanemmirt, tanemmirt ɣef tḥawact i d-tefkiḍ a Ɛmer. Tura ad nuɣal ar Kanada. Ihi, di tazwara n mayu i d-tusiḍ ɣer daki, tufiḍ-d akkaki, tufiḍ-d akk acu i d-yellan di tmurt. A wi yufan ad d-teḥkuḍ amek i tettudsem iman-nwen mi d-tewwḍeḍ kan. Bɣiɣ ad d-iniɣ, Racid, mi d-uɣaleɣ ɣer dagi, ufiɣ-d exactement la même situation amek i tella i tmurt. Imdanen, teɣli-d fell-asen, am akken ur zmireɣ ara amek ad tt-id-sfehmeɣ tura, amek ad tt-id-iniɣ, mi ara twaliḍ lḥukuma i yiwet n tmurt, teddem leslaḥ, tenɣa amdan, un citoyen, tenɣa-t kan akkagi gratuitement, ma ulac lkerh, ma ulac le racisme, ma ulac la haine, un geste am wagi yezmer ad yili yeḍra-d, à moins que aǧadarmi-nni neɣ apulis-nni yella xuṣṣen-t ibulunen, yeṭṭeḥ deg uqerruy-is, mais c'était loin de là. Xtaren Massinissa ɣef yisem-is, nɣan-t, yerna skaddben-d fell-as le premier ministre i yellan, neɣ le ministre de l'Intérieur i yellan imir-nni. Ak yeqqar c'était un voyou, sekren, neɣ ttẓeṭṭilen, neɣ je sais pas quoi. Ɣef waya, mais nutni, kra din akk xeddmen, ẓran d acu xeddmen. Ilaq ad, nekkni s Leqbayel, ilaq ad nger tamawt, ad d-naki belli nutni, ils ne font aucun geste fortuit. Ayen akk xeddmen, il est calculé. Amzun akken drus, amzun akken drus mi ɣ-nɣan argaz n 20 iseggasen i tudert-is, amzun akken drus ad d-rnun zzit i tmes, i k-qqaren d avoyou. C'est un impact terrible. Ad s-tenɣeḍ mmi-s i yiwen, mačči d imawlan, mačči d baba-s neɣ d yemma-s kan n Massinissa Guermah i tḥuz temsalt, tamurt akk n Leqbayel tḥuz-itt. Nɣan-aɣ-t, rnan reggmen-aɣ-d. Nekk qqaren c'est un voyou. Tsemma Ɛmer, tsemma mi ad d-inin nenɣa ihwa-yaɣ, ccah, akka. Ihwa-yaɣ, ad nexdem ayen tzemreḍ. Voilà. Donc, ma d-uɣaleɣ ɣer wawal-ik a Racid, mi d-wwḍeɣ ɣer Montréal, c'est la même chose, ufiɣ-d ddunit akk, imdanen akk ibedd akk ucebbub-nsen, maca mkul yiwen, axaṭer Montréal, ad d-zwireɣ i Montréal, axaṭer deg lliɣ Montréal, am Ottawa, New York, les villes nniḍen timeqqranin i yellan di l'Amérique du Nord, nesɛa akk des associations. Llant les associations culturelles, mačči d yiwet. Llant, sɛant akk les tendances, yiwet tejbed FFS, yiwet tejbed RCD, malheureusement. Llan les égos deg yimdanen, llan imenɣiwen gar yergazen d tilawin, gar tilawin d tilawin, gar yergazen d yergazen. Puis l'ego-nni tikwal yettḥewwis toujours ad yawi ayen yellan sufella. Maca di temsalt-nni, teɛreq. Teɛreq, qrib, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ahat lukan ur llan ara les militants ad tt-id-isekren, nezmer ad neqqim d les spectateurs arma tenger ddunit, neɣ sekren-tt-id di tmurt nniḍen neɣ acu. Acu kan, llan les militants yukin, qqaren i nekkni, acu ara nexdem, amek ara neqqim, amek ara nessusem, amek ara neǧǧ lbaṭel-agi, amek ara neǧǧ ahdum-agi. Donc, il y a eu des cycles de réunion qui ont commencé ici et là, mara c'est un club, mara dihin, mara dihin, mara c'est un café, mara c'est un restaurant, qui, yal tikkelt amek. Et ça a quand même réussi à fédérer ces associations et ces énergies, akked les militants, akked yimdanen kan akkagi, llan wid urǧin akk militin i lḥayat-nsen, i tudert-nsen, ttasen-d seqsayen, qqaren-ak, amek akkagi, amek akkagi, amek akkagi, acu ara nexdem? Tebda-d avec un cycle de réunion, tebda-d des petites marches i Montréal, tebda-d, Tura xaṭer ttɛerriqen-iyi les dates, ttɛerriqen-iyi xaṭer nekkni tura l'âge-agi ciṭṭaḥ, l'Alzheimer, akken i s-qqaren, ikumaṣi yettimɣur. Teḍra-d mi d-yusa Yusfi, l'ambassadeur-nni d'Algérie i d-yusan ar deg Montréal, waqila telliḍ kečč neɣ Racid, ur ẓriɣ wi yellan nniḍen. Lliɣ, lliɣ. Nhegga-yas, mais ad d-smektaɣ yiwet tɣawsa, yella wi ɣ-d-yennan dans une réunion dagi, et c'est une phrase mi sliɣ i tmurt usi uqbel ad d-uɣaleɣ akken i mois de mai-nni, i k-yennan Montréal teččur d les agents de la DRS. S tidet, même tous nos mouvements étaient infiltrés. La veille, akken mi d-yusa Yusfi-nni pour faire sa conférence dagi, nous étions qrib newweḍ ad ndisidi belli mi ara yebdu kan sa conférence, ad t-yewwet yiwen deg-neɣ s usebbaḍ. Akken ad d-nesken i le monde entier belli lḥukuma-agi n Lezzayer d nutni d les voyous, mačči d agdud-nneɣ i d avoyou, d nutni i ur neswi ara, mačči d agdud ur neswi ara. Malheureusement, ɣelben-aɣ, ifen-aɣ nutni la communication, ifen-aɣ nutni dans le réseau, yenna-yak ad tewteḍ un ambassadeur s usebbaḍ, nous sommes au Canada, c'est pas un geste civilisé, c'est pas un geste. Tuɣal teffeɣ kan, mais quand même, sa conférence a été perturbée par des militants. Cfiɣ am ass-agi, Ɛmer, elle était très, très, très perturbée, elle était dans la gêne, vraiment. Yusfi, i yuɣalen mbeɛd d aneɣlaf, tuɣal atan di lḥebs. Am netta, am wiyaḍ. Tasmektiḍ, atan di lḥebs. Ad yečč la soupe-nni. Voilà. Akka i t-id-nniɣ di tedwilt-nni iɛeddan akked Yazid Ǧerbib, nniɣ-d albaɛḍ deg wussan, asmi ara tettunefk lweqt, sɛiɣ aḍellaɛ n ikasiḍen, ama d VHS, ama d les mini-cassettes-nni, a wi yufan ad naf lweqt, neɣ ciṭṭaḥ n mawan deg idrimen, i wakken ad nxelleṣ ugar ten-id-yerren, digitalisé, ten-id-sekken di TQ5, d tacfawt n les archives. Mbeɛd akka, Ɛmer, acu i d-yeḍran, cfiɣ daɣen nexdem aṭas les rassemblements, les marches, ama di Parlement canadien, ama di Montréal, pratiquement yal ssmana, yal aggur, ad tili lḥaǧa, qbel ad d-tas rrwaḥ-nni, nruḥ yakk akken ma tecfiḍ, ar Lmarikan. Ad s-nruḥ kan yiwet yiwet. Ad s-nruḥ kan, voilà. Ad s-nruḥ kan yiwet yiwet, ad k-d-iniɣ, ama i keččini, ama wid i d-yettwalin, surfet-iyi, tikwal la mémoire fait défaut, ttɛerriqen les événements, anwa d-yezwaren, anwa d-itebɛen, anwa yellan. Maɛlic, maɛlic. Ad smektiɣ gar tikliwin i nexdem dagi i Montréal. Yiwet deg-sent, parmi les plus importantes, elles étaient toutes importantes, mais teẓriḍ amek skud yettali ugraw, skud yettali le mouvement, skud tettimɣur twaɣit, skud imdanen fehmen timsal. Nruḥ ar imir-nni l'ambassade d'Algérie, neɣ le consul, yella centre-ville, rrif n Peel, neɣ i yella akkenni. Eh ben, les Algériens organisent une contre-marche. C'était pas la première fois, mačči d tikkelt tamezwarut i d-usan, bɣan ad ɣ-d-regmen, i d-usan, bɣan ad ɣ-sxeṣren, bɣan ad ɣ-d-wten. Ass-nni s timmad-is, sqaṭɛen-d, kumaṣan ttawḍen tilawin-nni yellan yid-neɣ nekkni. Wigad-agi d Izzayriyen, ttwassnen, usan-d s wannay azzayri, ara ɣ-ttreggimen, ara ɣ-ttsusufun, ara ɣ-ttkaten. Mačči d yiwet. Nekkni d acu nexdem? Nruḥ zdat, akken ad neṭṭef l'escalier-nni yessekcamen ar wanda yella le consul d'Algérie, ad d-nesken i le monde entier belli adabu-agi n Lezzayer d amhersan, d aḥeqqar, d tout ce que tu veux. Je me place pas dans cette situation, meḥsub ḥesbeɣ iman-iw ttwaḥqareɣ neɣ d acu, mais c'était la situation n. Eh ben, mačči d le consul i d-iffɣen, mačči d les agents du consul, neɣ la sécurité. Des civils, ce sont des civils, ce sont des Algériens i d-iffɣen, sqeṭɛen-aɣ-d, ahat, balak nekkni nella 1000 neɣ ugar, mais nutni ils étaient plus que une centaine ɛeddan. Usan-d avec une manière déterminée pour nous agresser et briser notre marche. Même la police de Montréal, ass-nni, teḥṣel ur teẓri ara qui a donné l'autorisation à qui. Nekkni, nous l'avions eu, notre autorisation. Tamurt-agi n Kanada, akken ad txedmeḍ une marche, ad txedmeḍ un événement, ad d-tawiḍ ttesriḥ. Nekkni newwi-d ttesriḥ n ardna. Nutni, jusqu'à aujourd'hui, tezmer lḥal a Racid, lukan ad nesɛu les moyens ad nejbed les archives, ad nesbedd deg lḥiḍ la ville de Montréal pour avoir autorisé ces marcheurs à venir nous insulter et faire une contre-marche dans le même tronçon de route anda akken nxeddem nekkni la marche. Ben, usan. Lukan ur sɛin ara l'autorisation, ur d-ttasen ara, xaṭer ad ten-awin ar lḥebs. Tagi d yiwet deg-sent. Tagi uqbel kan, uqbel ad nruḥ amek i norganizi tinna New York, tinna n Washington, asmi d-yusa Bouteflika, mi s-nesqaṭeɛ din, i d wayen i d-illan nekkni. Donc, nekkni dagi, nous avions un autre petit problème parce que llant kra n les associations, llant kra n les militants, ttnaɣen wway gar-asen, yiwen ijebd azelmaḍ, yiwen d ayeffus, yiwen ar dihin, yiwen ar tihin, am akken bɣan a xedmen am tinna n yibawen ɣef lluḥ. Ça, c'est un point que je regrette. J'étais le président de ce mouvement, le pan-canadien, i s-neqqar. Ɣef tmurt n Leqbayel i d-ikkan mgal ayen iḍran i tmurt, le comité pan-canadien i d-ikkan mgal akken ad nḥareb ɣef acu d-yettilin i tmurt. J'étais président. Nous étions une équipe. Ça veut pas dire que j'étais président, j'étais seul, neɣ d acu. Nous étions tous, toute une équipe. Malheureusement, certains militants ont réussi, ont essayé, peut-être qu'ils avaient réussi à diminuer nos efforts, à réduire, à nous faire agir en rang dispersé, alors que taswiɛt tessawel d akken ad neddukel. Malheureusement, je suis pas en train d'envoyer des factures, d'accuser qui que ce soit. Wigad-nni jebden zelmeḍ yeffus, ils ont tous été mandatés, ils ont tous été, soit directement neɣ indirectement, akken ad nruḥ nekkni en dispersion d'efforts, ad sneqsen lǧehd-nneɣ nekkni, akken ur yettubehder ara mliḥ le pouvoir algérien. Donc, ce sont des choses que nous avons vécues. Donc, mi d-tewweḍ temsalt-nni n New York i d tamezwarut, waqila zgant-d même dans le même mois, neɣ les 2 mois. C'était au mois de juillet, toutes les deux. Exactement, akken i kan. C'était toutes les deux au mois de juillet. Voilà. Cfiɣ am ass-agi, donc, tella-d tmezwarut n New York, ma akken nruḥ ɣer tila n Washington. A wi yufan ad d-teḥkuḍ d acu d iswi n wanect-nni, tazwara n New York, i wacu? Tin n New York tusa-d teshel, axaṭer l'idée teɣli-d dans une AG. Nekkni tuɣal imir-nni, zemreɣ ad ak-d-iniɣ yal tameddit tella une AG dans un petit restaurant qui était sur le plateau Mont-Royal. Yal tameddit, c'était des réunions pour recevoir les comptes rendus, les fichiers, les choses, ayen yeḍran i tmurt, acu xedmen i tmurt. Anwa ara nɣan, axaṭer imir nexdem kan l'ardoise. Nexdem kan l'ardoise, nettmerki acḥal nɣan i Bgayet, acḥal nɣan i Tubiret, acḥal nɣan i Tizi Uzzu, acḥal nɣan deg umkan dihin, acḥal nɣan dihin. D ayen kan nezmer ad nexdem. Neḥseb lmeytin-nneɣ. Donc, akken i qqaren, usennan ar tmellalt, llan wid i d-ikkren nnan-ak ad nruḥ ad nsembiwel, ad nhuc les Nations Unies, ad nruḥ ar ɣur-sent, ad ten-nhuc, ad sen-nini ad gren tamurt, ad ḍeggren iẓri-nsen, ad walin ce qui se passe en Kabylie, ils sont en train d'assassiner nos enfants. Gar-asent, yella-d la visite du Premier ministre canadien, imir-nni, donc je le cite, ur ẓriɣ ara ma gar-asent uqbel, Jean Chrétien, qui était Premier ministre du Canada, imir-nni, iruḥ à Alger, iruḥ à Bouira, mais aucun mot dans le compte rendu, ni dans tous les journaux canadiens, dans toutes les télévisions canadiennes, aucun mot sur les événements qui se tramaient i tmurt n Lezzayer. Donc, nekkni nhegga-d mi d-teffeɣ tekti-nni gar imeddukal-nneɣ, les militants-nneɣ, i d-yennan belli ilaq ad nruḥ ad nsembiwel les Nations Unies. Ad nruḥ à l'ONU, win yesɛan visa yesɛa, win yesɛan carte canadienne, donc yeḥwaǧ ara wiyaḍ, nruḥ nexdem-d les visas, nexdem-d genre de caravane, nruḥ à l'ONU, avec des photos des victimes, des photos des blessés, les slogans-là. Une délégation était supposée être reçue, mais si la délégation a été reçue, mais il y a eu des prises de parole des militants là devant le siège des Nations Unies, dans lequel les actions et les agressions et les crimes ont été dénoncés zdat le siège des Nations Unies. Tanemmirt a Ɛmer. Tura a wi yufan ad nruḥ s aseqsi nniḍen, d akken mi tekfa rrwaḥ-nni nruḥ akkenni n New York, i syin akkin tusa-d rrwaḥ-nneɣ ar Washington, acku Bouteflika yusa-d i wakken-nni, yerza-d Marikan ar Washington di waqila la date, c'était le 14 juillet, neɣ le 13 juillet 2001, donc à peu près kra n wagguren kan si tedyanin-nni n tefsut taberkant. A wi yufan ad d-tiniḍ amek i d-tusa tekti akken ad truḥem ɣer Washington? Tikti tusa-d, meḥsub, tikti teɣli-d spontanément, mi d-yeffeɣ kan usalli-nni i d-yennan Bouteflika ad iruḥ ad ṣumen ar président des États-Unis, Bush. Tikti spontanément, la première réunion kan mi d-teffeɣ l'information, imdanen akk nnan-d tagi, nous sommes au Canada, imeddukal-nneɣ hna aux États-Unis, ilaq ara tili kan, ilaq ara tɛeddi kan akka, nous devons faire quelque chose. Donc, mcawaren imdanen wwin gar-asen yal wa tikti-ines, nenna-d belli les écrits ne suffisent pas, timucuha-agi akk, les marches-agi dagi Montréal neɣ Ottawa, ça suffit pas. Imdanen, axaṭer nesɛa imeddukal-nneɣ i yellan di les États-Unis, ad ffɣen ad lḥun i New York, neɣ ad lḥun i Washington, mačči aṭas yid-sen. En plus, ça va pas donner l'effet i nebɣa ad t-nexdem. Malheureusement, teɣli-d akken kan i d-nuɣal le voyage-nni nruḥ à New York, wigi sɣelin-aɣ-tt-id. Donc, organiser un autre voyage à Washington, ça prenait toute une logistique, ilaq aṭas, aṭas n ttawil, nesɛa aṭas les militants ur xeddmen ara, llan les étudiants, llan les chômeurs, llan wihin. Mais kul yiwen amek yezmer, nefka-d akk afus, kul yiwen amek yezmer, norganizi-d akken ad nruḥ à Washington. Ass-nni i la Maison Blanche, vous êtes en train d'accueillir un voyou, un sauvage, un criminel, un sanguinaire. Nexdem akk ttawil, nous étions organisés, nekra-d, nemsefham akken ad nekru deux autobus, de sorte que imeddukal-nneɣ yellan dagi Lkanada, wid yellan i Québec, Ottawa, ad nemmager un point de chute à Montréal, ad nruḥ syin, puis ad nruḥ ad nexdem une manif devant la Maison Blanche. Ɛmer, oui, vas-y. Devant la Maison Blanche, yeɛni atmaten-nneɣ iqbayliyen i yellan di Marikan, usan-d si yal tama, si yal taɣmert n Marikan. Donc nexdem agraw meqqer, cfiɣ am ass-agi, c'était un grand succès, anda même la police n Marikan autour de Maison Blanche wehmen comment on était vraiment acharnés, mi d-iɛedda le convoi-nni n Bouteflika, donc l'ambiance-nni jamais tt-ttuɣ, vraiment. Akka tella, Racid, bɣiɣ kan ad uɣaleɣ ɣer yiwet temsalt uqbel ad naweḍ ɣer din, axaṭer nekni nenna-d le comité neɣ dagi nsemma-yas le comité pan-canadien, mais tidet ixeddem le comité avec toute l'Amérique du Nord. Donc, les liens llan gar-aneɣ, les téléphones gar imeddukal-nneɣ i yellan i Washington, i yellan anida nniḍen, ils sont organisés, am nekni neɣ ahat ugar-nneɣ, ččan akk tiyita, rɣan akk, donc wid yellan i Philadelphie, wid yellan i New York, wid yellan i San Francisco, yal wa anda yella, Washington, ttagzagen akk. Donc, nemsefham akken ad nemyager akk ar din. Nekni nekra-d, nemsefham, neččur-d les listes-nni-nneɣ, mi d-qqimen yumayen, sin wussan kan i d-iqqimen ad nruḥ, sin les autobus ččuren, nesɛa sur la liste d'attente kra n les militants yebɣan ad ddun, ur d-nufi ara taluft amek. Azekka-yin ad ssawalen imdanen, ad d-qqaren, finalement, Bouteflika, il a annulé son voyage, ur d-yettas ara, donc on annule le déplacement. Et ça a découragé plus de la moitié, jebden iman-nsen, jebden idrimen-nsen, ur xellṣen ara, mais nekni nekra-d toujours les deux autobus-nni swayes ara nruḥ akken. Ca yusa-d yiwen ar ɣur-i, d amɣar akka am l'âge-nneɣ tura nekni imir-nni i Laval, yenna-k amek ara nexdem, nniɣ-as acu ara nexdem tura, nekni ilaq ad nruḥ, ad nruḥ. Nekk ihi kkset aɣbel, ayen i ixuṣṣen deg idrimen aql-i dagi. Voilà. Donc, nruḥ, ass-nni mi nruḥ, le rendez-vous était pris, l'autorisation imeddukal n Washington wwin-aɣ-d le rendez-vous, wid nniḍen akk, nous devions tous converger, ilaq ad negrew akk, ad nemyager akk ar yiwen umkan, à telle heure précise, ass-nni naweḍ ar din à Washington. Nruḥ ass-agi avec nos banderoles, avec nos slogans, avec nos leaders, avec tout ce que tu veux. Newweḍ ar din, nufa imeddukal n Marikan, heggan-aɣ-d ayen akk nebɣa, ayen akk ilaqen heggan-aɣ-t-id. Ama d le stationnement, ama d mise à l'aise des gens, wid yeɛyan, wid yewwin igerdan yid-sen, xedmen un travail extraordinaire. Sauf que nufa le FBI akked la police akk, wwin-at, mačči tella la police dinna départementale, le FBI qui est la police fédérale américaine, parce que wigad-nni xeddmen la communication algérienne, nnan-as ɣur-wet ad d-asen les sauvages i Kanada akked Marikan, c'est des montagnards kabyles, ad awen-sserɣen kullec, ad awen-ssegrarben kullec. Usan-d, wwin-d iqjan yid-sen, wwin-d leslaḥ, wwin-d les engins, heggan-d lacrymogène, heggan-d akk rrbubat-nni, mi d-wwḍen mi sseqsayen, aneggaru deg win sseqsan dinna, c'est un universitaire, c'est un journaliste, c'est un médecin, c'est un ouvrier, c'est un... Même les policiers wehmen, c'est-à-dire mačči d ayen i sen-d-nnan. Ouais, les policiers, c'est pas la... Hein? Les policiers américains, mačči d la fiche technique i sen-fkan i d-ufan. Exactement. Ufan-aɣ-d nekkni dinna, ulac win i k-yesseẓra, ulac win i k-yestanguḥat, ulac win yewwin tirbulat, ulac win yewwin, newwi des slogans, newwi des pancartes, newwi des photos. U après, uɣalen ǧǧan-aɣ, nexdem ayen nebɣa. D'ailleurs, yesmekti-d zgelli-nneɣ umeddakel-nneɣ Muḥ Saɛid, yenna-k ɣur-k ad tettuḍ belli mi d-iɛedda Butefliqa, win yebɣan ad tt-yefhem akken i s-yehwa ad tt-yefhem, mi d-iɛedda Butefliqa, ssusfen-t yimdanen, regmen-t yimdanen, au vu et au su de toutes les télévisions américaines. Meḥsub, et parce qu'on n'avait pas d'autre moyen de communiquer que de dire, d'ailleurs, le message i yewwḍen ar Bush, imir-nni, yusa-d un communiqué de presse, yenna-k le message-nwen yewweḍ jusqu'à la salle de presse de la Maison Blanche. Votre message est reçu 5 sur 5, mais c'est Bush, vous êtes en train de recevoir un criminel, un voyou. Voilà, c'est peut-être une caricature parce qu'il y a une profondeur dans tout ce mouvement. C'était une action diplomatique. Nous devions, nous voulions la marquer. Amek i ilaq lḥal bac ur ssalayen ara idmaren-nsen, ur ssalayen ara inzaren-nsen, les voyous-agi ineqqen deg warraw-nneɣ, iḥettben iman-nsen c'est des présidents, iḥettben iman-nsen c'est des élus, alors qu'ils n'ont jamais été élus. Donc, wagi d l'action i ilaq ad tettwaxdem akken, ad tettwaxdem akken. Wagi d awal pour toute la mission-agi, tikli-agi i d-yeḍran i Washington. Tfukk-d akka le message, j'étais en train de dire belli le message-nneɣ iɛedda amek iwata, les journalistes américains, les agents de sécurité-nni yellan dinna avaient compris le message-nneɣ. Ur nruḥ ara ar Marikan akken ad nerẓ Marikan, ur nruḥ ara ar Marikan akken ad nessefsed neɣ ad d-nesken udem ur nemɛin. Nous vivons à l'époque de 2000, mačči 14e siècle, nettɛic i siècle-nni. Nruḥ, neẓra, nous étions et nous sommes conscients que Marikan d tamurt, nekkni nella d tamurt, neɣ c'est une région colonisée par des primitifs. Ur nruḥ ara nekkni ad nessegrireb neɣ ad nesserɣ, nruḥ ad nesɛeddi kan awal, ad nesɛeddi le message akken les Américains, ama d le Sénat, ama d la présidence, ama d wid yellan akk d imḍebbren n Marikan, ad ẓren belli ayen yeḍran, d lbaṭel yeḍran i tmurt-nneɣ, ad neqqen arraw-nneɣ. Tanemmirt a Ɛmer, tanemmirt ɣef tnagit-agi, i wakken kan ad teẓrem wid tid i d-yettwalin belli tidyanin-nni n tefsut taberkant ur ǧǧan ara dagi di Lmarikan nessusem, iqerḥ-aɣ lḥal aṭas, aṭas, ihi nḥerrek aṭas, aṭas sur le plan diplomatique, i wakken ad yaweḍ umeslay neɣ tiɣri n uɣref aqbayli yettwaḍelmen, yettwarekḍen imiren ar leǧnas. Ɛmer, ad tt-nekfu kan s usteqsi aneggaru, kan ttwaliɣ deffir-k yella wannay aqbayli, wi kan ẓreɣ ahat d tidyanin-nni n 2001 i d-yeḍran, mačči ḥaca kečč, llan aṭas i s-yennan ilaq ad s-nɛawed akk tamuɣli, ilaq tura tamurt n Leqbayel d lawan ad tbeddel iman-is, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu tḥulfaḍ à titre personnel, imi d-usant tedyanin-nni sur le plan politique, deg wudem asertan. Iwacu i truḥeḍ s akabar-agi, neɣ s amussu, mačči akabar, amussu n lMAK? Racid, mačči d ayen kan i d-illan i 2001, neɣ i 80, neɣ i 47, neɣ 63, 65 i d-yessawḍen taluft ar da. Ad d-yas wass amdan ad yeɛqel iman-is. Nekkni akken nella, ama d imawlan-nneɣ, ama d nekkni, zgelli-nni mi nebda awal, tesmektiḍ-iyi-d ɣef le 5 juillet, Ɣas smektiḍ-iyi-d, tenniḍ-d ma nezmer ad nerr annay azzayri deg umkan n wagini, deg wannay aqbayli. Ad smektiɣ, nekkini baba d yiwen n wid iruḥen d asfel, yeffeɣ ɣer 1er novembre 54. Yella militant uqbel, yella i Fransa, tagi dɣa ad tt-id-iniɣ, ad tt-id-smektiɣ, wid i sen-iqqaren, neɣ wid i k-iqqaren ad tettirim si berra, neɣ vous êtes à l'étranger. Baba yella i Fransa jusqu'au mois de septembre 54. Yerza-d ar tmurt, axaṭer ifuk ccɣel-is, tessawel-as-d tmurt, ilaq ad irfed abeckiḍ-is. Imar-nni mačči ssaɛa akken ad d-truḥeḍ, i Paris, akken qqaren wigad n tura, i Paris-Alger, ça prenait pas une heure. Ça prenait plus de 15 jours i lbabur n ubeḥnuq. Ma yella waḍu i d-iwhan ar Lezzayer, ad d-taweḍ di 15 n wussan, ma ulac ad d-taweḍ 3 neɣ 4 smanat akken ad d-taweḍ. Malgré ça, iruḥ-d à la mi-septembre, le 1er novembre 54 à minuit, yella i Tegzirt, ikkat akerṭuc i imeddukal-is akken mgal Fransa, axaṭer wten akk yis-sent. Ulac d acu ssutren ara i Fransa, ulac d acu wwiten ara s wudem asertan, ulac d acu wwiten ara akken Fransa ad tefhem iman-is, Fransa ur tefhim ara iman-is, kkren-d les militants, kkren-d wid tḥuz tyita, wid i tt-iččan zdaxel, ilaq ad xedmen tamurt-nsen iman-nsen. Malheureusement, teffeɣ targit ar wayen nniḍen. Nutni suffɣen Fransa, ɣilen suffɣen Fransa. Malheureusement, 62 tekcem-d Fransa, iɣelben Fransa nniḍen, tekcem-d Lezzayer akken i s-yenna Kateb Yasin. Tekcem-d wagad-agi inekren aẓar-nsen, ddan d uẓar-nsen, d uẓar n wiyaḍ. Seg imir armi d 80, da akken akka s tazzla, seg imir armi d 80, armi d 2000 ahat, imdanen akk, les militants, yerna les militants, ma d-iniɣ les militants, anwa les militants? D Leqbayel kan. Ulac wid iḥussen, ulac wid ibɣan ad uɣalen ar uẓar-nsen. Akken llan akk, tkellex-iten l'idéologie, ssexlaḍen gar ddin, gar taɛrabt, gar wihin, ad ttḥesaben iman-nsen. Win yekkren akka, kra nekkni s Waɛraben, ma ḥna Leɛreb, ma ad d-ssemman iman-nsen. Imeddukal-nneɣ n 80, mačči d tira akka i fell-asen. Ils nous ont fait perdre un temps, annect n leɛǧeb. Peut-être qu'il fallait passer par là. Ur ruḥen armi ad snulfan l'arabe algérien. Eh, mon frère, acu d l'arabe algérien? Il y a pas d'arabe algérien. Ad tiniḍ d amdan i telliḍ s umezruy-ik, ma tnekreḍ amezruy-ik, teẓriḍ d acu. Ma tbeddeḍ ɣef umezruy-ik, ilaq ad tiliḍ d iman-ik. Ce n'est pas parce que tu parles arabe que tu es un arabe. Yeḍra-d, yella-d wayen i d-yellan i umezruy, tu l'assumes, mais mi ara teɣreḍ keččini s timmad-ik ayen i k-d-yennan belli kečč mačči d aɛrab, tettmeslayeḍ iles-ik, yenneḍ yettmeslay s taɛrabt, mi ad d-takiḍ yiwwas akken ad d-tɛeqleḍ aẓar-ik. Nruḥ di 80, 80, armi d 90, armi ugar n 90, ar sṭebṭub ar tewwura, ruḥ ar Biskra, ruḥ ar Icawiyen, ruḥ ar Ccenwa, ruḥ ar Tlemsan, ruḥ ar dihin. Ad tessakiḍ amdan, ad s-tiniḍ axir fell-awen, kečč mačči d aɛrab, llan win akka i d-iwten, llan win akka i d-iregmen. Peut-être 1, 2% ad k-inin s tidet. S tidet-agi d-teqqareḍ, mi d-truḥeḍ i sin, ad yuɣal ad yetti takubirt-is. Tigad-is, ad yuɣal ar tigad-is. Ad yuɣal ar tigad-is. Nekkni tamsalt-agi tura, wid i tt-yettaggaden timunent neɣ l'indépendance de la Kabylie, ilaq ad nefhem belli que le MAK c'est un mouvement. Daxel le mouvement, zemren ad ilin annect yebɣan ad ilin ikubar n tsertit, ad ilin ɣef yiman-nsen. Awi-d kan ad d-nawi timunent, ad nili d nekkni. Pourvu kan nili nekkni, ad d-nawi nekkni notre indépendance. On va pas dépendre n yiwen. Ad d-asen akini l'école-ik ad tesɣreḍ taɛrabt, neɣ ad tesɣreḍ taglizit, neɣ talmanit, neɣ tihin, neɣ ad k-d-inin amek ara ttlusen warraw-ik, neɣ acu ara teččeḍ di tkuzint-ik, neɣ amek ara txedmeḍ ton argent, neɣ buha dinna awal annect-ilat. Akk l'histoire de l'Algérie i qqaren imir, nekk ad ttafgeɣ akk timsal-agi ar dayen. Imir Ɛebdelqader d aḥerki. Atan sur la monnaie algérienne, deg wasmi d-tekker ddunit. Si 62 ar ass-agi, d aqamum-is i nettwali, d udem-is i nettwali sur le billet algérien. Comment ça, tu es libre, akka wagi k-yeqqaren, neɣ wagi k-yeqqaren, ur ttaǧǧaɣ ara millimètre i tmurt, ur ttaǧǧaɣ ara millimètre. Nefka-yak-tt akk. Ruḥ awi-d Maṣer, a sidi, ruḥ awi-d Portugal, rnu-d Sénégal, akk d Imaziɣen wigi, ruḥ awi-ten-id ma tzemreḍ. Nekkni mi nebɣa kan ad nexdem tamurt n Leqbayel, wid akk ara ifaqen après ad d-akin, ama d Imẓabiyen, ama d Icawiyen, ama d Itergiyen, Ulac win nekreh, ama d aɛraben, d aɛraben ur nekrih ara. Nḥemmel, nekk quand je défends nekkini taqbaylit, ça ne veut pas dire kerheɣ-k. Mais mi ara d-taseḍ ar taddart-iw, i tublijiḍ ad ttmeslayeɣ tameslayt-ik, dinna obligé ad rfuɣ. La tameslayt-nneɣ ulac-itt i l'école. Lukan ad truḥeḍ dans n'importe quelle région i k-yehwan, ad s-tekkseḍ taɛrabt i l'école primaire, ad teẓreḍ acu ay d-iḍrun yid-k. Nekkini ččiɣ aɛekkaz i l'école primaire, iwacu? Parce que meslayeɣ s teqbaylit. I le CEM qrib i yi-d-staxren. Qrib i yi-d-staxren i CEM, axaṭer ugaɣ ad d-ɣreɣ taṣuret n ddin i ccix-nni amaṣri i d-iskaren au tableau. Yak ad tẓalleḍ, neɣ ad tt-id-ɣreɣ, ur ttẓallaɣ ara. Wigad-agi akk ilaq ad ten-id-nsers ɣef ṭṭabla. Est-ce que nekkni yella melmi nruḥ nimpozi iman-nneɣ, ad s-nini yiwen ad tutlayeḍ tamaziɣt neɣ taqbaylit neɣ d acu? Même leqbayel-agi qui sont arabisés, on leur a jamais imposé ad meslayen taqbaylit. Xaṭer, il y a une différence. Reconnaître ton histoire, d acu, i d wacu i d-itteffɣen deg yiles-ik. C'est pas tous les gens qui parlent la langue allemande qui sont des Allemands. Wala les Américains ttmeslayen s teglizit, mais ils sont pas des Anglais. Les Brésiliens, taportugit. Brésil, heddren akk le portugais, 500 millions, acḥal les Brésiliens, mais ils te disent jamais qu'ils sont des Portugais. Nesɛa kan nekkni la catégorie-agi neɣ nessen tura dayen, la catégorie-agi des Algériens, parce que yettmeslay taɛrabt, yukan au moins ssnen taɛrabt, ur tt-ssinen ara. Tella tmurt i yecban tagi, le journal i d-yettɛeddin à 8 heures neɣ acḥal, il y a pas 5% d'Algériens qui le Ulac, ulac tamurt i tt-yecban, ulac. C'est un pays vraiment moche, moche, laid, illogique. Ayen yellan deg-s ur yesɛi akk lmeɛna, ayen yellan deg-s. Ayen yellan deg-s. Inker, iḍelli walaɣ un documentaire dagi ɣef iɣsan n Ɛmiruc akked Si Lḥewwas. Buɛid, Lɛaraḍ, ddin uqabac, ulac tamsalt, wwin-ten ar lḥebs, wwin-ten ar Ben Crif, wwin-ten ar dihin, wwin-ten, 20 ans, 20 ans, nutni ad tteffren deg iɣsan-nsen, c'est quoi ça? Acu tessiɛaq-agi? Ad teffreḍ l'histoire parce que Leqbayel i k-ikksen azaglu. Lukan i sɛan un brin de reconnaissance. Un brin de reconnaissance, ad t-id-sersen ɣer ṭṭabla, ad nemmeslay. Peut-être, zemreɣ ad k-d-iniɣ, llan wid qui sont à Blida, neɣ Oran, qui sont peut-être plus kabyles que moi et toi. Mais ciṭuḥ, ciṭuḥ la reconnaissance. Amek armi imawlan-nneɣ nekkni d-iruḥen i tuddar timecṭaḥ, tmurt n Leqbayel, taddart-iw nekkini c'est l'un des plus petits villages, les plus reculés villages i yellan di tmurt n Leqbayel. Ruḥen-d syenna le 1er novembre 54, ruḥen wten Blida. Amek Blida akk ulac deg-s irgazen ara iwten Fransa? I taddart-iw, ad uɣaleɣ arma d taddart-iw, c'est pas parce que c'est mon village, c'est le schéma de tous les villages kabyles. Ruḥen ar Tunes, wwin-d leslaḥ. Tfehmeḍ tura keččini, lukan Ɛennaba akked wiyaḍ kkren-d mgal Fransa, ad ruḥen kan sin ɣef uḍar anda i d-skecmen, ad ten-id-fken deg ufus ar wayeḍ. Nous ne voulons pas effacer l'histoire, mais neɛya. Neɛya nettbibbi-yasen i wiyaḍ. Tura nexdem nekkni tamurt-nneɣ Leqbayel. Ur ɣ-tḥemmleḍ ara, aql-aɣ ad nexdem tamurt-nneɣ, ur k-nenni ara ruḥ ddu-d yid-neɣ. On t'oblige pas à venir avec nous. Nebɣa ad nexdem tamurt n Leqbayel, ad tili d timunent, yerna tamacint teqleɛ. Win yeddan yedda, win ur neddi ara ad yuɣal ad yeddu. On peut pas arrêter l'histoire. Atan a Racid wawal-iw. Acu ad k-iniɣ, atan tekfa-t-id yakk, nekfa-t-id yakk, d tanagit gar tinagin nniḍen i yezrin, tigad ad d-yernun, acu ad k-d-iniɣ, tanemmirt aṭas ɣef annect-agi. Ma yella tesɛiḍ akkiki taneqqiḍt ad t-id-tiniḍ n zzyada ur tt-id-nniɣ ara, atan ɣur-k. Neɣ mačči ini-d awal aneggaru, ad k-tt-nekfu. Bɣiɣ kan ad fehmen imeddukal, ad fehmen timeddukal, tamsalt timunent. Tura ilaq ad netti tikti, mačči d nekkini ara ak-d-yinin, neɣ ad sen-d-yinin wiyaḍ, ayɣer bɣiɣ timunent, ayɣer, axaṭer d lɛib, d lɛib ur poser ce genre de question. Pourquoi tu veux ton indépendance? Wi d militant i k-yehwan dagi, ama d imeqqranen-agi nneɣ, les leaders-agi nesɛa, neɣ d acu, est-ce que tu peux lui poser une question i umdan akk yellan deg umaḍal i ddunit? Ama d ahendi, ama d acinwa, ama d wanda i k-yehwa. Amek i tzemreḍ ad s-tpoziḍ une question pareille, ad s-tiniḍ, Donne-moi des raisons pour aller vers ton indépendance. Amek ara tt-id-nini s teqbaylit tura? Acu k-yewwin, acu k-ideggiren akken ad truḥeḍ ar tilelli-inek, ar timunent-ik? Normalement, ulac akk awal, ulac win ara k-d-irnu, kkes awal ara k-d-ifk aserfiq, ad twaliḍ itran. Lḥu ɣer timunent-iw, c'est pour mon indépendance. C'est tout à fait le contraire de la dépendance. Ur bɣiɣ ara ad d-yas yiwen ad yi-d-iqqar d acu ara xedmeɣ nekkini d warraw-iw, amek ara sɣreɣ arraw-iw. Ur tesɛi ara akk anamek nniḍen. D ayagi kan. Tanemmirt. Wid akk yesɛan tiktiwin tisertiyin, le mouvement pour l'indépendance, le MAK pour l'autodétermination de la Kabylie, c'est un mouvement, et que isertiyen sɛan amkan zdaxel, tous les partis politiques ad sɛun amkan zdaxel. Awi-d ad tt-id-nawi, awi-d arwaḥ bnu-tt, nefka-yak-tt. Awi-d kan tiktiwin, ini-aɣ-d amek i tebɣiḍ ad tt-tebnuḍ, nekkni ad k-d-nawi ssiman, ad k-d-nawi lyajur, ad k-d-nawi ablaḍ, ad nexdem d iwaziwen arma tebna tqaɛet. Qqaren-as zik, mi ttnaɣ le FFS akked le RCD di tmurt, qqaren-asen yiwen umɣar, ini-k d izem ččan-as, ruḥ awi-aneɣ-tt-id, ḥelli-tt-id ččan-aɣ. Mi ilaq ad ɣ-d-tawiḍ. Ilaq ad ɣ-d-tawiḍ ayen ilaqen i tmurt-nneɣ. Aman n tmurt n Leqbayel ad ten-ttawin ɣer Alger, nekkni qqaren-ak-d awen-d-nawi aman i lebḥer. Anwa ibeɛden ɣef lebḥer? D Taxuxt i ibeɛden ɣef lebḥer, neɣ Alger? Abaraj-nni n Taxuxt, wagi d awal-iw aneggaru. Abaraj n Taxuxt, aman i d-iffɣen din, ad ttawin-ten ɣer Alger. Mi ttmanifistin Leqbayel, qqaren-as ur nesɛi ara aman, nekk taddart-iw ur nesɛi ara aman. 3 semaines, 4 semaines deg unebdu, akken ad k-id-tṣaḥ tiqit. Qqaren awen-d-nawi aman i tegzirt. Mais Alger attan daxel n waman, pourquoi tu donnes pas de l'eau de mer à Alger? Wacu ay ten-id-tawiḍ akken à 50 kilomètres à Taxuxt? Timmuhbelt, ouais, timmuhbelt. Akka, a Racid. Ɛmer, tanemmirt aṭas, aṭas. Akka, twalam-d tikkelt nniḍen, tanagit nniḍen si Kanada, d tis ṛebɛa. Mazal tiyaḍ, sya nemlil di tanagit nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.